Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana dengan kudrah dan iradah Allah, geutanyoe malam nyoe ka trok bak malam 20 Ramadhan. Seulalu tanyoe talakée bak Allah, ya Allah, ibadat-ibadat kamoe, ya Allah, beuneuteurimong dan beuneubri keu pahala sebagaimana nyang ka geujanji oleh Rasulullah. Kemudian rahmat dan sejahtera selalu kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian dalam kesempatan nyoe, geutanyoe deungoe saboh hadis nyang geuriwayat oleh Umar bin Khattab, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, "Idza staiqadha ahadukum min naumihi fi syahri Ramadan wa taharraqa fi firashihi wa taqallaba min janibin ila janibin, yaqulu lahu malakun, 'Qum, barakallahu fika wa rahimakallah.'" Ya, oleh Nabi bersabda saboh hadis, apabila ka jaga sidroe-droe geutanyoe bak buleuen Ramadhan. Ha, suboh geutanyoe, ha, ka jaga untuk jak seumayang suboh, dan geutanyoe watée ka jaga nyoe bak buleuen Ramadhan, lalu meubalek-balek lam tika éh. Ha, sibron geutanyoe, ban jaga teungeut, bron. Jadi, wa taharraka, meubalek-balek geutanyoe, fi firasyihi, balek keunoe, balek keudeh. Ha, lalu 'oh habéh balek-balek nyan, yaqulu, geukheun watée tanyoe teungoh balek-balek nyan uléh sidroe malaikat. Ha, peue kheun lé malaikat? "Qum," ka jeuet beudôh keu malaikat. Ha, bék balek-balek lé, beudôh jak seumayang suboh. "Barakallahu fika wa rahimakallah." Ka geubri beureukat, ya, uléh Allah pada gata dan ka geubri rahmat keu gata lé Allah. Ha, nyoe bak keuleubihan takheun buleuen Ramadhan. Jadi, keuneuk beudôh seumayang suboh tanyoe, ya, berarti uléh malaikat kheun ka geubeureukat uléh Allah bak gata dan ka geubri rahmat uléh Allah keu gata. Lalu watée lé geukheun, teuma geutanyoe hana tadeungoe. Ya, adak tadeungoe mungken leubeh yakin lom bak tabeudôh suboh tanyoe. Ya, lalu fa idza qama bi niyatis shalah. Ya, lalu apabila gobnyan ka geubeudôh deungon reuncana meujak seumbahyang. Ha, ka geubeudôh, ka geutinggai tika éh. Ban geutinggai tika éh, yad'u lahul firasy. Wa yaqul, "Allahumma a'tihi farsyal marfu'ah." Ya, watée taéh ka tabeudôh, ka tatinggai tika éh, imeudoa lé tika éh lom. Ya, peue jikheun lé tika éh, "Hai Tuhanku, neubri kheueh uroe nyoe, ya Allah, singoh uroe akhirat, farsyal marfu'ah, tika nyang cukup meuhayum." Ya, farsyal marfu'ah, tika nyang cukup gét. Ya, walaupun taéh geutanyoe tika beukah di ateueh lam donya, ya, deumi tabeudôh tanyoe jak ibadat, imeudoa di tika nyan. Neubri, ya Allah, uroe nyoe singoh tika nyang cukup hebat singoh, nyang meuhayum. Ya, lalu ka tatinggai tika geutanyoe, keumudian, ha, teuntée ban tabeudôh bajée hana geutanyoe, meujak sôk bajée lé. Ban ka tasôk bajée, wa idza labisa saubahu yad'u lahu saubu. Watée ka tasôk bajée geutanyoe, Dimeudoa lé bajée. Wa yaqul, dikheun lé bajée nyan, peue jikheun lé bajée? "Allahumma a'tihi min hilalil jannah." Ya Allah, neubri keu uroe nyoe, ya Allah, singoh peukayan-peukayan nyang dhét-dhét lam syeuruga. Ha, meudoa lé bajée lom, ha, neubri nibak peukayan-peukayan nyang dhét-dhét lam syeuruga. Keumudian óh lheueh nyan geutanyoe, ka reuncana geutanyoe treun u yup, ha, dari rumoh, ka lheueh tasôk bajée, ka tateubiet bak rumoh, keuneuk jak bak mon. Ha, lalu watée keuneuk jak bak mon, wa idza labisa na'laihi. Ha, apabila ka geusôk dua boh seulop. Ha, ka geusôk dua boh seulop, meujak bak mon, tad'u lahu, dimeudoa lé dua boh seulop nyan, ha, tad'u lahu na'lahu, dimeudoa lé dua boh seulop nyan, peue jikheun lé seulop nyan? Dikheun lé seulop nyan, wa taqulani, jikheun lé seulop, "Allahumma sabbit qadamaihi ala sirat." Ya Allah, neupeuteutap kheueh, ya Allah, ha, ureuëng nyoe singoh watée geuék ateueh titi nuraka bék meusireueb. Ha, dimeudoa lé seulop. Rupanya bandum nyang tanyoe pakék-pakék nyoe dimeudoa sesuai deungon nyang tanyoe pakék. Ha, bajée dimeudoa beuna bajée dhét deungon uroe akhirat. Ha, seulop nyang tasôk bak tapak nyoe, ha, dimeudoa, "Ya Allah, neuteutap kheueh dua boh tapak uroe nyoe singoh, watée geuék ateueh titi siratal mustaqim bék meusireueb." Ha, dimeudoa lé seulop nyan. Lalu beudôh jak bak mon tanyoe. Ha, ka tacok tima takheun. Ada kala hana tima, kadang ka na kran ie macam-macam dum nyan. Keumudian, wa idza tanawalal ina. Ha, bak watée ka tacok tima geutanyoe keuneuk meuwudhu, yad'u lahul ina. Dimeudoa keu gobnyan lé tima, wa yaqul, jikheun lé tima nyan, "Allahumma a'tihi min akwabil jannah." Ya Allah, neubri, ya Allah, keu uroe nyoe singoh, uroe akhirat lam syeuruga, pluek-pluek, adakala tima-tima nyang dhét-dhét singoh lam syeuruga. Ha, akwab jannah, nyang keuh pluek-pluek, macam-macam pluek singoh lam syeuruga neubri, ya Allah. Nyan, dimeudoa lé tima, bah tima brôk nyang pakék inoe, bah tima-tima tituek, dimeudoa lé. Ha, beugeubri teungoh lé Allah, ha, pluek-pluek nyang cukôp dhét lam syeuruga. Keumudian ka tacrông ie, ka geutanyoe meuwudhu. Ha, ban tameuwudhu, wa idza tawadda'a yad'u lahul ma. Ha, bak watée ka tameuwudhu tanyoe, dimeudoa lé ie. Ha, peue jikheun lé ie? Wa yaqulu, "Allahumma tahhirhu minadz dzunubi wal khataya." Ha, ya Allah, neupeugleh kheueh uroe nyoe, ya Allah, nibak seuluruh dosa-dosa dan seuluruh keusalahan-keusalahan. Sebagaimana ban keunong ie wudhu tanyoe, ka gleh ék-ék mata bak muka, gleh kalang-kalang, ha, peue-peue nyang na teuboh bak jaroe bak gaki, dimeudoa meunan. Ha, teungoh dimeudoa lé ie nyoe, neupeugleh kheueh, ya Allah, uroe nyoe nibak seuluruh dosa-dosa dan keusalahan-keusalahan. Ha, lé ie wudhu dimeudoa. Keumudian, wa idza qama ila shalah. Óh nyan ka lheueh meuwudhu, ék lam musala geutanyoe, ataupun tamong lam masjid, meujak seumayang. Nyan ka taék bak teumpat seumayang. Wa idza qama ila shalah yad'u lahul bait. Watée ka tadong untuk seumayang, dimeudoa bak teumpat seumayang nyan. Ya, peue taseumayang lam rumoh, peue lam balée, dalam masjid, dimeudoa. Ha, lé teumpat nyang seumayang nyan jikheun. Peue jikheun lé teumpat seumayang? "Allahumma wasi' qabrahu wa nawwir hufratahu." Hai Tuhanku, neupeuluwah kheueh, ya Allah, teungoh kubu ureuëng nyoe. Nyan teuntée bak teumpat seumayang ka hu lampu lam tanyoe, ka hu listrik. "Wa nawwir hufratahu." Neupeupeungeuh kheueh, ya Allah, lam uruek ureuëng nyoe. Dan wazid rahmatahu, neutamah-tamah ya Allah rahmat keu ureuëng nyoe. Ya, dimeudoa lom di teumpat seumayang, dimeudoa peurtama beuluwah kubu. Ya, lagée luwah teumpat seumayang tanyoe, ha, bahkan dimeudoa ka leubeh luwah teumpat seumayang. Bahkan luwah kubu nyoe seupandang mata geutanyoe. Ha, dimeudoa beuluwah kubu, beuna lampu lam kubu, beumeutamah-tamah rahmat. Óh lheueh nyan ka taseumayang geutanyoe, nyan kheueh mak geutanyoe ka tamita ridha Tuhan. Ya, watée nyan kheueh tanyoe, wa yanzurullahu ta'ala ilaihi birrahmah. Lalu geukalon teuk lé Allah geutanyoe deungon kalon gaséh sayang. Ya, berarti ka tapatéh peurintah Gobnyan. Ya, kareuna geutanyoe sifeuet takwa geutanyoe geukalon ngon gaséh sayang. Wa yaqulu, dan geukheun, ha, bak geutanyoe lé Allah bak watée tameudoa, ha, teuntée lheueh seumayang, ha, bék bagah-bagah wéh tanyoe meudoa. Ha, meulakée ju peue nyang jeuet tameulakée tanyoe, ha, watée tameudoa kheun lé Tuhan, "Ya ibadi, hai hamba Lôn, daripada gata meudoa, wa minal ijabah, bak Lôn teurimong," kheun Tuhan. Ha, gata tameudoa daripada kamoe teurimong. Ha, wa minkal, ha, soal, wa minna nuwal. Bak gata meulakée kheun Tuhan, dan kamoe tukang bri. Ya, kamoe tukang jok kheun Tuhan. Jadi, tanyoe meulakée bak Allah, Allah tukang jok, wa minkal istighfar, wa minna ghufran. Bak gata talakée amphon, Lôn nyang peuamphon. Ha, maka sikureueng-kureueng jih hana peue tameudoa laén lheueh seumayang, tameudoa mantong tanyoe beugeupeuamphon sigala desya-desya tanyoe. Allah ka lheueh peugah, "Gata lakée amphon, Lôn tukang peuamphon," kheun Tuhan. Nyoe dum gaséh Tuhan ataupun ridha Tuhan geutanyoe, watée ka lheueh taseumayang, doa-doa geutanyoe geuteurimong. Memang doa nyang bagaih teurimong, cit doa óh lheueh seumayang geutanyoe. Keumudian keuleubehan tarawih teuh malam nyoe, malam 20 Ramadhan. Ya, ureuëng nyang tarawih malam 20 Ramadhan, geubri keu gobnyan pahala ureuëng syahid-syahid dan ureuëng saleh-saleh. Ya, pahala ureuëng syahid-syahid, pahala ureuëng saleh-saleh. Keumudian malam singoh, malam 21 Ramadhan. Ya, ureuëng tarawih malam 21, geupeugét uleh Allah keu gobnyan lam syeuruga baitan. Ya, saboh rumoh. Ha, baitan saboh rumoh syèh lam syeuruga geupeugét nibak nur. Ha, geupeugét saboh kama lam syeuruga singoh nibak nur, nyoe keuleubehan tarawih malam 21 malam singoh ka itamong lam 3 akhé. Ha, mulai malam singoh tanyoe ka itamong lam 3 akhé. Keumudian, jumlah seudeukah ikhlas tanyoe malam baroe, malam 19 Ramadhan, 1.477.500 rupiah. Ya, 1.477.500 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.